Үтүө күнүнэн мин аатым Михайлова Таня. Ньургуһун дьыссаат бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Мин дакылаатым аата «Мин спортивнай дьиэ кэргэним, үлэм сыала, Россия аныгыскы олимпиадаларыгар кыттар спортсменнарыгар дьоһун смена буолалаатахтаахпыт». Суруктар Мин дьиэ кэргэним чилиэннэрин спортивнай ситиһиилэрин историятын үөрэтии, оҕо личноһын сайыннарыыга спорт үтүө сабыдыал анализтааһын, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор олохторугар спорт оруолун чинчийии. Мин спортивный дьиэ кэргэним историята, мин эбээм уонна эһэм волейболга уонна баскетболга элбэх төгүллээх улуус чемпионнара. Мин аҕам Юрий Юрьевич многоборьенан уонна мастардыһыынан дьарыктанар. Боотур уонна Маччаха чемпиона. Мин ийэм Александра Артуровна хайыһарга элбэх төгүллээх чемпионката. Мин фитнес аэробикаҕа, мас-рестлингкаҕа призера. Мин чэпчэки атлетиканан национальностан ылан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Спордунан дьарыктанарга уон үчүгэй өрүттэрдээх. Бастакыһынан кэрэ көстүү, иккиһинэн доруобуйа, үсүһүнэн сырыы буолар кыах, төрдүһүнэн дисциплина уонна көҥүл күүһэ, бэсиһинэн элбэх билсиһии уонна элбэх доҕоттор, алтыһынан карьера үүнэригэр кыах, сэттиһинэн интириэһинэй дьарык. Ахсыһынан кыайыы-хотуу наҕараада, тохсуһунан азар, уонуһунан үөрэххэ көмө. Түмүк группам оҕолоругар уонна төрөппүттэригэр төһө спортан дьарыктаналларын билээри анкета отторбутум, анкета түбүгүнэн 75% дьарыктаналлар эбит. Онон оҕо ситиһиилээхтик дьиэ кэргэнинэн үһүлүйүөхтээх. Болҕомтоҕут иһин.